Pwy ydych chi? Vivian dwi. Fyf, wel, nice i cwrdd â chi. Ble ydych chi'n byw? Wel, dwi'n byw yn West Bridgeford, Iawn. Nottingham. Un o Gymru Nottingham, ydych chi? Wel, ydw. Ond mewn ffordd ti wedi, ail dysgu neu dysgu Cymraeg? O, dysgwr dwi. Ie. Dim ond dysgwr. Ond ers faint ydych chi wedi bod yn dysgu? O, tua 7 blynedd nawr, dwi'n meddwl. O, ti'n neud hynny o dda, dwi'n meddwl. O, diolch yn fawr. Ie. Oes ti'n darllen pethau yn y Gymraeg? Darllen, wel, dwi'n darllen trwy'r dydd bob dydd, roedd yn bod yn onest. Cilchgronnau? O, cilchgronnau golwg, a dwi'n darllen llyfrau i gyd, llawer o lyfrau. Dwi'n hoff iawn o darllen, hyd yn oed yn Saesneg, ond erbyn hyn, dwi'n darllen popeth yn Gymraeg. A ti oedd yn gyfrifol am dechrau bore coffi Cymraeg yn Nottingham? Wel, roedd hynny'n gywir. Achos bydd siawns i mi gael tipyn bach o marfer siarad Cymraeg. Faint o bobl sy'n dod? Wel, weithiau dwsin, 15 unwaith, fel arfer 9, 10, rhywbeth fel hynny. Maen nhw i gyd yn Gymru Gymraeg? O, wel, Cymry Cymraeg a dysgwyr. Dim ond un neu ddau o dysgwyr, ond y rhan fwyaf yw Cymry Cymraeg. Ac maen nhw'n hoffi siarad Cymraeg yn gymdeithasol. O, wych. A hefyd ti'n gwneud colofwm yn y cylchlythyr weithiau? O, wel, tua unwaith bob 4 mis, bob kwarter flwyddyn. Wel, 3 mis dwi'n meddwl. So, pa mor aml oedd ti'n mynd nôl i Gymru? Pan oedd yn anodd i mynd o Gymru? Pa mor aml? How often? O, mae'r aml. A mae'n drwg dy fi, dwi ddim yn clywed rhaid. Dwi'n rhwng fy nglyw. Wel, dim yn aml nawr yn anffodus, achos, dyw wraig ddim yn reit dda, ac dim eisiau mynd ar daith mor hir ac yn y blaen. Yr teulu i gyd wedi marw yng Nghymru yn anffodus. Eis ti'r Eisteddfod y llynedd? Wel, dim ond am un diwrnod dwi'n meddwl. Nes ti mwynhau? Eto, ysgrifennu hynna? Nes ti mwynhau yr Eisteddfod? Nes ti hoffi? Wel, dwi'n hoff iawn o fynd i'r Eisteddfod. Dwi'n trio mynd bob blwyddyn i'r Eisteddfod. Ac dwi'n dwlu am yr Eisteddfod. Pawb yn siarad Cymraeg ac yn y blaen. Mae'n hyfryd iawn. Roedd fy mam a'n nhad yn siarad Cymraeg yn rigl, ond doedden nhw ddim wedi dysgu'r plant i siarad Cymraeg. Na. Yr un fel llawer o rieni ar y bryd hynny. Do. Oes gen ti gwasanaeth S4C yn y gartre? O, dwi'n gwylio S4C bob dydd, bron o fod bob dydd. Dwi'n hoff iawn o'r S4C. A oes ti'n gwrando ar y radio? Na, dim yn aml. Dwi ddim yn... Ac yn y man, dwi'n gwrando ar Radio Cymru, wrth gwrs. Efo'r lloeren. Wel, diolch am siarad y bore yma. Croeso, oedd yn bleser. Diolch i chi ddau. Wel, bore da. Bore da. And pwy ydych chi? Betty Potter. O iawn, ydych chi'n byw yn Nottingham, Betty? Yn West Bridgeford. I fod yn... Nottingham, Iawn. Ers 1959. Amser hir, fechli? Yndi. Ydych chi wedi cael gyrfa fan hyn? Dod yma ar o priodyn nes i. Iawn. Ac yn gweithio? Na, ddim yn gweithio ar hynny. Ddim llawn amser. Na. Ambell i beth rhan amser neu gwaith gwirfoddol yn yr ysgol o rhywbeth felly. Magu plant? 4 o blant, 2 fab a 2 ferch. Ac yn cymryd rhan pwysig yn y gymdeithas Cymraeg dros y blynyddoedd? Yndw, mi fe mi'n ysgrifennydd, a mi fe mi'n llywydd, mi fe mi'n drysorydd am 10 mlynedd. Ac wedi helpu'r dysgwyr yn Derby ac yn Nottingham ar ben hynny? Do, dwi'n mwynhau hynny hefyd yn fawr. Ond un o ble yn Nghymru yn reiddiol? Dyffryn Conwy, pentre bach o'r enw Tyn y Groes,
ar ffordd rhwng Conwy a Llanrwst, ie. Mae bywyd yn Nottingham yn tra gwahanol, ond dwi. Yndi. Oedd bywyd yn Gymreigaidd iawn pan o'n i'n tyfu fyny, doedd dim Saesneg. Roedd yn Cymraeg oedd y cartre, Cymraeg oedd y capal, Cymraeg oedd ni'n siarad efo'n cyfeillion, Cymraeg oedd yr ysgol gynradd i ddechrau fwy. Oedden ni'n dysgu Saesneg fel iaith. A wedyn, ar ôl cymryd yr ysgoloriaeth, oedden ni'n mynd i'r ysgol ramadeg yn Llanrwst. Oedd bob peth yn cael ei ddysgu drwy gyfrwng Saesneg ar adeg hynny. Yeah. Felly, beth oedd dy oedran pan nes ti dysgu Saesneg? Ar ôl mynd i'r ysgol, oedden ni'n dechrau dysgu ar ôl bod yn 5 yn mynd i'r ysgol gynradd. Yeah. Ond yma yn Nottingham, mae yna lot o bethau yn y Gymraeg yn mynd ymlaen, ond oes? Oes, mae hynny wedi bod yn dda iawn i mi. O'n i'n hapus iawn ddoes i yma yn mis Medi 1959, ac oedd yng Ngwri, Saes oedd yng Ngwri, oedd o'n dod o'r ardal yma, ac oedd yna fo ffrind oedd yn byw yn agos i aelod o'r Gymdeithas Gymraeg, ac oedd hi wedi rhoi rhaglen y Gymdeithas yng Ngwr, a dod yma yn mis Medi, ac yn mis Hydref mi es i'r gwasanaeth Cymraeg cynta. A dwi wedi bod yn aelod ar hynny, a mae hynny wedi bod yn gaffeiliad mawr i mi. Yeah. A mae gwasanaeth Gymraeg yn mynd ymlaen o hyd? Yndi, unwaith y mis ar Brynhawn Sul. A hefyd yn blynyddol Cymanfa Ganu? Ia, Cymanfa Ganu yn mynd o gwmpas gwahanol gymdeithasau yr adran y canoldir. Ond erbyn hyn dim ond Derby a Nottingham sydd, efallai Loughborough fysa nhw gynnal Cymanfa. A bydden ni'n mynd i Birmingham i'r Cymanfa hefyd. A nosweithiau lawen hefyd? Ia, pan oes i yma oedd eisteddfoda rhwng y cymdeithasau yn yr adran. Eisteddfod reit fawr, oedd llawer o blant. A pryd hynny oedden ni gyd hefo teuluoedd, a fydda'r plant yn cystadlu, bydden nhw'n dysgu ganu yn Gymraeg ac i adrodd ac yn gwneud gwaith celf. A fydden yna gyfarfod yn y pnawn i'r plant, a wedyn cyfarfod gyda'r nos i'r oedolion. A fydden o tarian, y 2 darian, un i'w ennill yn y prynhawn ac un i'w ennill gyda'r nos i'r Gymdeithas oedd yn fwy llwyddiannus. Da iawn, a mae bobl fel y mab Gwyn Davies wedi dysgu Cymraeg. Na chi, yndi, llawer. Oedd ymhlant hyd yn oed yn siarad Cymraeg, ond oedden nhw wedi dysgu am ryw o bethau Cymraeg y pryd hynny. O, da iawn. A mae'n enyn diddordeb mewn pobl wedyn yn yr iaith ac yn yr diwylliant. Wyt ti'n mynd nôl i Gymru ar y Steddfod o gwbl? Bys i llynydd, dim ond am un diwrnod yn y Wyddgrug. Mi fydden ni'n mynd aros efo ffrind yng Nghymru ar ffarm, ac pan oedd eisteddfod yn y Gogledd, yn Llanrwst neu yn Rhyl, fydden ni'n medru gallu mynd. Mae'n yn y dal y blwyddyn nesaf, wyt ti'n... Yndi, dwi'n gobeithio, ie. Bys i am wythnos yn Nyffryn Conwy, llynedd, lle bach o'r enw Pemachno. Beth merch a'i gŵr fynd â fi yno, mynd â fi o gwmpas. O'n i'n cael mynd i ble bynnag o gynnu isio. Da iawn. Mynd o gwmpas, dysgu ni ddim teulu agos yng Nghymru rwan, dim ond... Mae gen i ddau gefndar pryd hynny, mae un wedi marw yn y cyfamser. Ond o'n i'n mwynhau mynd i weld hen ffrindiau ers dyddi ysgol, a cerdded yr hen lwybrau cyfarwydd, a llawer iawn o newid wedi digwydd. Mae'r ardal wedi Saesnegeiddio'n arw, pobl yn symud o Anceinion a Lerpwl ac yn sefydlu ar ôl ymddeol. Mae hynny'n newid natur y gymdeithas. Siwr o fod. Y capel lle o'n i'n aelod ac yn tyfu fyny. Oes o'n gwasanaeth bora erbyn hyn o blaen fydden ni, gyda ni ysgol Sul yn y prynhawn a gwasanaeth yn yr hwyr hefyd. A mae capeli wedi crwybachu yn hob man. Yndyn, ie, mae hynny'n drist.
Wel, gobeithio mi fyddwn ni dyweld di o'r faes o'r Steddfod yn y Bala. Ia, gobeithio wir. Wel, diolch am siarad o bore yma. Croeso. Beth yw enw chi? Hywel. Le ydych chi'n byw, Hywel? Dwi'n byw yn Nottingham Ers pryd? ers o blynyddoedd yn maith. Iawn. Beth oedd chi'n neud o ran waith? O ran gwaith, o'n i'n athro mewn ysgol. Ie. Ysgol gyfyn. Ac chi'n dod o ardal Llandeilo? Lawr yn y de. Ti'n mynd yn ôl yn aml? Dim yn aml, na. Dwi'n waith y flwyddyn. Oes teulu yn yr ardal o Gen i brawd a teulu'n brawd. Dim neb arall. Oedd Cymraeg iaith y cartre yn Llandeilo? Eis ti'r ysgol Gymraeg yn yr ardal? Na, ysgol ddwyieithog oedd i. Ond Cymraeg o'n i'n siarad mas yn y iar yn y ysgol gynradd. Ond gwerthu yn y Gymraeg ac yn Saesneg. Felly, ti'n mwynhau bywyd fan hyn yn Nottingham? Fe ti'n eisiau mynd yn ôl i Gymru? Ydw. Bob amser rwy'n mam mynd ôl, ond mae yna deulu lan fan hyn. Iawn. O wel, par y teg. Da iawn, diolch am y siarad. Right, oce. Sbiwch ar y camera, yn bendant. So, pwy ydych chi? Beth yw enw chi? Beth yw'ch enw chi? Dyn ni'n gyfod ateb dim siarad. Mae e'n sgwrsio â ni. Mae e'n newydd ofyn beth ydych enw chi. Heilwen ac... Lona. Lona. A chi'n aelod da o'r Gymdeithas Cymry Nottingham? Wrth gwrs. Ers pryd? 1961. Amser hir, felly. Amser hir, yn hirach na gynwan arall. Iawn. Felly, da chi eich dau yn byw yn Nottingham? Ydyn? Wel, i'r de o Nottingham. Ond yn reiddiol o Gymru? Ie. Lle yn Gymru? Llanberis, Troed y Wyddfa. O, da iawn. Abercynon. Abercynon. Cwm Cynon. O dyloedd wahanol, felly? Gwahanol iawn. Iawn. Ond, da chi'n mwynhau byw yn Nottingham? Ydw, ond mae o wedi... Mae o wahanol i Nottingham ddwys yma gynta. O, siwr o fod. Mae oes wedi newid. Yndi, Ydy. Da chi'n mynd yn ôl i Gymru yn aml? Ddim rwan, achos mae'n heulu fi wedi mynd a ffrindiau gyd wedi mynd i wahanol bartiau o Loegr, mae'n debyg. Ydych chi'n mynd i'r Eisteddfod o gwbl? Dwi'n mynd mor aml a gallai, dwi'n mynd i'r Eisteddfod bob blwyddyn, dwi'n aelod o'r orsedd. A dwi'n mynd i... Dwi'n perthyn i Cymdeithas Alawon Gwerin Cymru, felly dwi'n mynd i penwythnos hwnna. Gwaith pwysig iawn, felly. O, mae o, ydy. Mae'n diddorol iawn. Ydy. Wel, diolch am siarad y bore yma. Blesar. Pwy wyt ti? Fy enw yw Gwyn Davies. Ble ydyn ni heddiw? I ni yn y cartre Gladys yn cael ein cyfarfod unwaith y mis popeth yn Gymraeg. Ac yn Nottingham? Yn Nottingham i ni West Bridgeford y bore yma. Iawn te, chi yn gwylio wedi 3 a wedi 7? Ydw, fyddai'n yn ei gwylio nhw, fyddai ddim bob amser yn gwylio nhw ar yr amser hynny, ond fyddai'n gwylio nhw'n aml iawn wedi recordio i weld beth sy'n mlaen, beth sy'n digwydd. A i ni sy'n byw yn Nottingham, mae'n bwysig i ni ffindio allan beth sydd yn digwydd yng Nghymru heddi. Beth ydych chi'n meddwl am y ffaith bod y rhaglenni yn dod i ben blwyddyn nesaf? Mae hyn yn rhywbeth sydd yn siom i ni, achos mae'r rhaglenni hyn yn dweud, maen nhw'n lot o ffeithiau a chymeriadau diddorol iawn yn dyn nhw. Ac felly siomedig iawn fydd i ni fel criw Cymraeg
sydd ddim yn byw yng Nghymru mwyach, ond siom ddydd i ni i golli raglenni mor ardderchog â hyn. Felly, oes gennych chi neges i awdurdod S4C? Os posib, dwi'n deall fod y cyllid yn broblem. Mae'n broblem i ni gyd, cofiwch, y dyddiau yma, ond os posib, rhywbeth tebyg i barhau, bydde hynny'n werthfawr iawn i ni'r astud yn Lloegr. Diolch yn fawr iawn, Gwyn. Wel, diolch i chi am y cyfle o siarad yn uniongyrchol o Nottingham. Llawer glad cywni. Dyn, dal am y dyn, nawr siarad am y dyn, a dyn ni'n edrych nawr am idiomau, dywediadau a diharebio. Diharebio? Lluosog dihareb, dwi'n meddwl. Cywni, Alan Rhys Cywni, yn Saesneg ar y llawr, Dictionary of Welsh and English Idiomatic Phrases. Reit da. Dyn a wyr. Dyn a wyr. Pwy sy'n gwybod, Dyn a wyr, pwy sy'n gwybod? Y dyn biardrol. Y dyn biardrol. Y pennaeth, Jonathan. Dyn biardrol. Dyn diffaith. Dyn dwad. Dyn hysbys. Dyn mawr. Mae dyn mawr fel arfer wedi marw. Dyn mawr. Bobl fel Lloyd George ac yn ymlaen Churchill. Dyn mawr. Fel arfer, mae wedi marw. Dyn wrth ai ddiwrnod gwaith. A beth am dyn yr hewl, neu'n dynion yr hewl? Gweithwyr y cymsw. Gweithwyr y cyngor, dyn yr hewl. Neu boes yr hewl, yn y de, hefyd. Mae'n lliwgar, lliwgar. A wedyn, gweld hwn? Amen dyn pren. Dipyn bach yn hwylus yw hwn. Amen dyn pren. Difyrwch ein llaeth ni. Dyna syniad gwych, Difyrwch ein llaeth ni. Dyna fawr, Reit. Wel, dwi wedi bod, dwi'n hoffi hwn, dyn dwad. Di eithrin wedi ymsefydlu yn yr ardal. Dyna newid byd anhygoel a welsom. A'r bobl ddwad mor niferus a'r brodorion. Dyna'r problem. Mae gyd yn dod i'r, trydan fawr hyd yn oed, Nesa. Bod yn reit dda, ni'n meddwl. Llawer glad. Cysbran llawer glad o hyfryd. O rywle. Mae e'n trio gwneud tywydd teg â hi. Mae e'n trio gwneud tywydd teg â hi. Hynny ydw, hynny yw, ceisio ennill serch merch, A dau, dwi'n licio hwn. Stym eisiau cadw byw pan hi'n gallu prynu llaeth. Stym eisiau cadw byw pan hi'n gallu prynu llaeth. Yn y gogledd, does eisiau cadw byw pan hi'n gallu prynu llefrith. Ac rhyw fath o cyfiawnhad pan fydd rhywun yn sôn am ddyn dibriod sy'n gweld amryw fenywod. Neu amryw ferched. Dyn lwcus dros ben, dwi'n meddwl. Nesa. Wel, oes nawr.
mae hwn wedi dod ddoe. Roedd yn hwyr achos y streic yr Post-Benino. Ond, dyma Iolo Williams. A dyma Iolo, iaith Iolo fan hyn. Mae biti nad oes yn y neb yn y cynulliad efo'r weledigaeth. Waw. Hapus? Hapus? Mae'n biti nad oes yn y neb yn y cynulliad efo'r weledigaeth. Llewod sydd â eisia, defaid sydd ganddon ni'n yn y cynulliad. Iolo. Ond lol botus maip ydy hynny. Diffyg arian ydy o, meddai. Iolo am y beth fan hyn. Ond lol botus maip ydy hynny. Diffyg arian ydy o, ond wn i ddim i ble mae'r arian wedi mynd. Dydy o ddim wedi mynd ar addysg. Nac, iechyd. Mae'r iaith yn lliwgar. Ie? Pawb yn hapus efo hynny. Iaith lliwgar. Amser yn cerdded ar arfer. Oce, nawr de. Eidi hwsyn nesaf. Eidi hwsyn. Cerddi a byledi. Byledi. Morris y Gwynt. Dyn ni, wel, mae pawb yn cyfarwydd efo Morris y Gwynt, mae'n siŵr. Ie, pawb yn cynabod. Ie, pawb wedi clywed o blaen. Ond grandewch nawr am yr iaith. Mae'r iaith mor lliwgar. Dwi'n meddwl. Morris y Gwynt. Morris y Gwynt a'i ddwy foch goch yn neidio a dawnsio a gweiddi'n groch. Ac ifan y glaw yn eistedd yn brwydd, a'r dagrau y llifo i lawr o'i rydd. Dagrau ifan yn disgyn i lawr, a'r flodau bychan a'r ffrenau mawr. A'r haf a'i lester air yn ei law, yn casglu daglau ifan y glaw. Morris y Gwynt ar ei geffil gwyn, yn gyrru a garlam i lawr y glyn, a'i utgon arian, a'i delyn fwyn, a'i chwerthin mawr yng ngoed y llwyn. Morris y Gwynt, ble wyt ti'n mynd? I sychu dograu ifan fy ffrind, i dwyn ar fy march ymhell dros y bryn, i weli plu yn y cwmwl gwyn. I'w neuad wych yn ei uchel blas, a'i meiriau o berl a saffir glas. Lle daw'r hael i wai a'i eirau glaw, a'i bwa dros weli ifan y glaw. Mae'n ei sefyll hwn, mae'n lliwgar. Bore da. Bore da. Pwy wyt ti? Alan dwi fi. O iawn, Alan. Ble wyt ti'n byw, Alan? Dwi'n byw yn Derby. O iawn. Ers pryd wyt ti wedi bod yn Derby? Ers pryd? Dwi'n... Des i Derby yn 1965. Amser hir felly? Amser hir. O iawn. So ers pryd wyt ti wedi bod yn dysgu'r Gymraeg? Ers 4 blynedd. Dim ond 4 blynedd? 4 na 5. O iawn. Wyt ti'n mwynhau'r dysgu Gymraeg? Ydw. Ti'n siarad yn dda iawn yn fy marn ni. Felly, oes teulu dy ti? Oes. Mae wraig ac un mab, un fer. Ble mae'r dy ferch yn byw? Mae hi'n byw adre. Ia, a beth am dy fab? Ble mae o'n byw? Dy fab? Ble mae dy fab yn byw?
adre hefyd. O, iawn. Felly, wyt ti ddal i weithio, neu wyt ti wedi ymddeol erbyn hyn? Dwi wedi ymddeol. So, beth wyt ti'n neud efo dy amser di? Dwi'n dysgu Cymraeg, dwi'n mwynhau gerddoriaeth, dwi'n wneud taith cerdded ac yn y blaen. Ond mwynhau bywyd, felly. O, da iawn. Pam wyt ti'n dysgu Cymraeg? Wel, yn y 60au, ro'n i'n byw yn Chymru. Dwi'n ffeindio'r iaith yn diddorol. O, da iawn. Wel, diolch am siarad efo fi y bore yma, Aaron. Diolch. Bore da. Bore da, Jonathan. Pwy wyt ti? Cyril, dwi. Ble wyt ti'n byw, Cyril? Rwyf yn byw in Branford, Yn Nottingham. Nottingham. Ers pryd wyt ti wedi bod yn dysgu'r Cymraeg, Cyril? Wel, pryd fi fel ffach, wedi siarad Cymraeg gyda Modryb, pwy yn byw yn Barry. Ond ar ôl hwn, rwy ddim wedi siarad Cymraeg cyn yr ail ryfel. A nawr, wedi bod trio siarad Cymraeg am 3 blwyddyn, dwi'n meddwl. O, da iawn. Oes talu gyda ti? Mae Petrob, mam gyda fi. Ydyn nhw'n siarad Cymraeg? Na, mae un yn nhw yn siarad Chinese a mae e'n gweud mae eisiau dysgu Cymraeg. So, pam wyt ti'n dysgu Cymraeg? Pam? Pam? Rwyf yn eisiau... Wy wedi dysgu Cymraeg ti'n meddwl o siarad yma bryd fel ffach. A nawr rhaid i fi cofio beth wy wedi dysgu pryd fel ffach. Wyt ti'n mwynhau siarad Cymraeg? Rwyf yn meddwl mae'n gadael iawn i siarad Cymraeg. Wel, ti'n neud hynod o dda, dwi'n meddwl. Da iawn, diolch yn fawr. Wel, diolch am siarad efo fi y bod yma, Cyril. Diolch. Bore da. Bore da. Pwy da chi? Enw i ydi Dewi Morris. Un o ble da chi, felly, Dewi? O ganolbarth Cymru, oedd y ffrind fi i gychwyn. Ac wedyn dwi wedi bod yn byw yn Darby ers 1964. Beth wnaeth digwydd dod â chi i Darby? Gwaith efo Rolls Royce. Fi'n efo Rolls Royce am 7 mlynedd ar 20. Felly, da chi wedi ymddeol, bechla? Do. Wedi ymddeol ers bron 20 mlynedd o Rolls Royce. O'r gwaith arall am 4 mlynedd. Iawn. O hwyl. Oes gennych chi blant? Oes 2, merch a mab, ac 1 wyres. So, ble mae eich plant yn byw? Mae'r mab yn byw yn Forest of Dean, ac mae'r ferch yn byw yn Dallas. Iawn, ond beth am ei chraig? O ble mae hi'n dod? Mae hi'n dod o Somerset, o'r hen ardal law yn Somerset. O iawn. Felly, ydych chi'n mynd i Gymru yn aml? Ddim mor aml a fyswn hoffi, ond dwi'n mynd rhyw 2-4 gwaith bob blwyddyn. Mae gennau gartre fy nain yn dal yn hen Sir Feirionnydd. Gadael Gwellai, dwi'n credu. Gadael Gwellai. Iawn. Ydych chi'n derbyn gwasanaeth S4C ar y teledu? Na, Radio? Radio Cymru. Trwy'r gyfrifiadur? Radio Cymru nac trwy'r teledu. Trwy'r teledu? O, cable? Trwy cable. Iawn. Y raglen i ddar o hyd. Iawn, dwi wedi clywed am hynny.
Felly ti'n gallu gwrando ar galwad cynnar ar dydd Sadwrn? Ydw a popeth arall, ond dwi ddim yn troi'r peth ymlaen ar ôl 8 o'r gloch yn nos, achos sothach sydd arno. Ie, wel mae bobl wedi deud hynny. Mae dipyn o bwnc losg. Ond mae yna raglenni ddar o hyd ar Radio Cymru. Mae yna raglenni da fel rheol, ond dim ar ôl 8 o'r gloch. Felly, ydych chi wedi cadw cysylltiad efo'r iaith er gweith y ffaith ei bod chi yn byw yma yn Lloegr? Dywch, yn ffodus, mae mrawd o'ch chwaer yn siarad efo fi ar bron bob wythnos, fel dwi'n cael dipyn o gyfle i siarad efo nhw. Ac wrth gwrs, pan dwi'n mynd adre, dwi'n siarad Cymraeg ar hyd yr amser. Wrth gwrs, a chi wedi cwrdd â bobl yn Nottingham yn diweddar sy'n siarad Cymraeg? Do. Ac mae'n ddiddorol iawn i cyfarfod nhw. Maen nhw'n gasgliad o bobl, rhai o Sir Fôn, rhai o Sir Benfro, a rhai o Sir Gaerfyrddin. Mae'n ddiddorol dros ben. Cos mae Fyf sy'n aelod o'r grŵp na wedi dysgu Cymraeg fel fi. Yn ardderchol. Ond mae pawb arall yn siarad Cymraeg fel iaith cyntaf yno. Ydy. Felly, oes bobl yn Derby sy'n siarad y iaith? Oes, dwi'n ffodus mewn ffordd. Mae eglwys dwi'n mynd iddi. Mae yna dyn o Gargybi yn eistedd efo fi fel da ni cael siarad efo'n gilydd. Ydych chi'n gallu ymdopi efo iaith y gogs? Wel, iaith a de dwi'n gallu. O iaith o hwntw sy'n problem? Na, mae'n iawn. A felly, beth am cylchronnau a'r papurau newyddion o Gymru? Dach chi'n derbyn cylchronnau? Y Cymro a papur Dolgella y Dydd. Dwi newydd ddechrau gweld y papur arall. Y golwg? Y golwg, ie. Ie, y cylchran. Mae golwg yn tipyn bach yn wahanol yn lle ffurfiol rhan ffordd yn ei iaith. Yndi. Felly... Ac wrth gwrs, mae chydig o Gymraeg weithiau yn y Cymru News ac yn... Oes. Yn y papurau eraill. O iawn. Felly, ydych chi'n mynd ar Eisteddfod eleni? Wel, mi fydd yn dibynnu sydd fydd pethau, ond gymau yn bala mae gonagos i'r cartre. Felly, efallai mi fyddai i yn eich gweld chi yn y bala? Mae'n reit debyg, achos o'n i'n gweld ar tu allan eich car chi bod chi wedi bod yn yr Eisteddfod a o'n i wedi bod. Wel, gobeithio. Wel, diolch am siarad â fi y bore yma, Dewi. Hwyl am y tro. Diolch fawr, Jason. Na'n dda? Chymry? Pwy ti? Elin dwi. A ble di'n byw, Elin? Dwi'n byw yn Belper yn Swydd Derby yn Lloegr. Ond ti'n siarad Cymraeg? Ydw. Sut a pam? Wel, mae fy nheulu yn dod o Hwfford yn Sir Penfro yn Cymru, ond dydyn nhw i gyd ddim yn gallu siarad Cymraeg o gwbl. Felly, pan o'n i'n 19 oed, penderfynais i mod i eisiau dysgu'r iaith. A'r unig ffordd yn fy marn i ddysgu'r iaith oedd i fynd i Gymru a ddysgu yno. Felly, es i Brifysgol Cymru Aberystwyth a nes i gradd yn yr iaith. Cyn i ti fynd i Gymru, ble oedd ti'n byw? O'n i'n byw yn Swydd Derby. Ble ges ti dy eni? Ces i fy ngeni yn Milford yn Swydd Derby, jyst lawr y ffordd yma. Felly, cyn mynd i Gymru, doedd dim brofiad o Gymraeg dy ti o gwbl? Na, dim really. Roedd fi'n mynd i Gymru ar ddymweliau pan o'n i'n ifanc, ond doedd neb yn fy nheulu rili yn gallu siarad Cymraeg. Roedd fy nghydnither i yn gallu siarad dipyn bach, achos roedd i yn yr ysgol yna, ond dim lot. A bellach ti'n gweithio efo'r iaith, ond yma yn Swydd Derby? Ydw, ie, dwi'n gweithio efo'r iaith yma. Symudais i yn ôl gyda fy nghariad Edward o Aberystwyth i fyw yn Belper tua, 10 mlynedd yn ôl nawr. Ac
Pa fath o dosbarth yw hi? Wel, dwi wedi cael nifer o ddosbarthiadau erbyn hyn. Mae rhai wedi bod yn dysgu am cryn dipyn erbyn hyn, a maen nhw'n dda iawn. Ac dwi wedi dechrau dysgu pobl o'r dechrau hefyd, dechreuwyr pyr. A dwi wedi bod yn dysgu un grŵp am 2 blynedd nawr. A maen nhw'n wych, maen nhw'n cario ymlaen a maen nhw'n gweithio'n galed iawn. Pa nifer cwrs wyt ti'n defnyddio? Dwi'n defnyddio llyfrau cwrs cybac, cwrs mynediad ac yn y blaen. Iawn. Oes yna unrhyw beth arall sy'n mynd ymlaen yn yr ardal efo'r Gymraeg? Oes, mae yna lot o bethau sy'n mynd ymlaen efo'r iaith. Mae clwb siarad yn mynd ymlaen pob prynawn Mawrth yn Derby, a weithiau dyn ni'n cwrdd i cael peint a sgwrs mewn tafarn lleol, a dwi'n gwneud rai nosweithiau, jyst yn gwneud pethau fel nos o lawen, a jyst cwrdd a'i gilydd a siarad yr iaith. Beth wyt ti'n meddwl am y syniad o greu menter iaith i Loegr? Syniad da iawn dwi'n meddwl, achos mae yna lot o grwpiau bach dros Lloegr yn dysgu'r iaith neu'n gweithio cer yr iaith yn mynd. Pobl sydd wedi symud o Gymru neu sydd jyst efo diddordeb yn yr iaith. A maen nhw angen help, maen nhw'n gweithio'n galed iawn, heb arian, heb gymorth o Gymru o gwbl. A mae'n pobl fel nhw sy'n cadw'r iaith yn mynd. Iawn. Felly, beth yw llwybr ymlaen ar gyfer dysgwyr yn Lloegr? Wel, gofyn pobl yn y llywodraeth yn Cymru, dwi'n meddwl, i rhoi tipyn bach o arian. A mwy nag arian y bod yn onest, rhywun i helpu trefnu bethau sy'n dod â phobl o bob rhan o Loegr at ei gilydd a cael hwyl yn dysgu'r iaith. Diolch am siarad efo fi. Croeso. Beth yw dy enw di? Jonathan Simcock ydw i. O ble ti'n dod yn wreiddiol? Wel, yn wreiddiol dwi'n dod o Widnes. Mae Widnes yn tref o Glannar Afon Mersey. Pan ges i fy ngeni, roedd Widnes yn Sir Carhefryn. Bellach, mae Widnes yn Swydd Caer. Ble ti'n byw? Rwan, dwi'n byw yn Belper. Mae Belper yn dref efo 520,000 o bobl. 10 milltir i'r gogledd o ddinas Derby. Pam nes ti'n dysgu Cymraeg? Wel, dechreuais i dysgu Cymraeg nôl yn 1998. Ro'n i eisiau dysgu Cymraeg pryd hynny oherwydd ro'n i'n siarad dim ond y Saesneg. A ro'n i'n eisiau dysgu iaith arall. Felly pam lai dysgu Cymraeg? Oes teulu gyda ti? Oes. Mae gen i brawd sy'n byw yn Sedgefield. Mae gen i 2 chwaer. Mae un yn byw yn Marlow, y llall yn byw ger Preston. Mae gen i wraig sy'n dod o Bedford. Oes diddordebau gyda ti? Oes. Prif diddordeb yw diwylliant iaith a hanes Cymru, ond hefyd mae gen i diddordeb mewn hanes yn gyffredinol, gwleidyddiaeth, dwi'n hoffi garddio, dwi'n hoffi mynd am dro efo grwpiau fel Cymdeithas Ebwyr Llwyd ac yn y blaen. Dwi'n hoffi darllen nofelau, hefyd dwi'n hoffi cyforiaeth gwerin. Dwi'n gallu canu offerennau fel chwiban, melodion, pethau fel na. Beth yw dy swydd? Wel, ar hyn o bryd dwi'n gweithio fel gweithwyr datblygu efo CBS yn Bakewell, ond dwi wedi gweithio yn y gorffennol fel swyddog tai, ac am gyfnod o 6 mis, mae'n i'n gweithio yn Abertawe i'r NTIaeth yno fel swyddog Cymraeg yn y cymuned. Ond dwi'n hoffi beth dwi'n neud rwan. Wyt ti'n gallu siarad Cymraeg yn Lloegr?
Yndw. Bob mis mae yna bore coffi popeth yn Gymraeg sy'n cael ei trefnu gan Cymdeithas Cymry Nottingham, ond dwi'n mynd bob nis. Hefyd yn Derby mae yna cylch dysgwyr Cymraeg Derby. Mae hynny yn digwydd bob wythnos, ond dwi ddim yn gallu mynd bob wythnos. Fel arfer dwi'n gallu mynd unwaith y mis. Ond hefyd, mae gen I nifer o ffrindiau, rai yn byw yn Lloegr, rai yn byw yn Cymru, sy'n siarad yr iaith Cymraeg. Felly, bob wythnos dwi'n siarad Cymraeg ar y ffôn efo rhywun. Felly, ydw, dwi'n gallu siarad Cymraeg yn Lloegr. Pryd wyt ti'n mynd I Gymru nesa? Wel, dwi'n gobeithio mynd yn mis Gorffennaf eleni. Mae'n yr ysgol haf yn Penalag ger yr Wyddgrug am wythnos. Ac wedyn, fel bob blwyddyn, dwi'n mynd lawr I Glynebwy ar gyfer y Steddfod Glynebwy. Iawn. Ble mae'r dy hoff rhan o Gymru? Mae'n anodd deud, dwi'n hoffi nifer fawr o lleoedd yn Nghymru. Dwi'n hoffi Penllyn, Porth Dinllaen, dwi'n hoffi Port Merion, dwi'n hoffi Penrhyn Gwr, dwi'n hoffi Aberystwyth, Abertawe. Dwi'n hoffi nifer fawr o lleoedd. Felly mae'n anodd deud par un yw'r gorau. Maen nhw I gyd yn wych. Diolch yn fawr, Jonathan. Croeso. Felyn Trefin. Nid yw'r felyn heno'n malu yn trefin y min y môr. Trodd y merlin olaf adref dan I bwn o drothwyr ddôr. Ac mae'r rhod ddigynt yn rhygnu ac yn chwyrnu trwy y fro. Pan farw'r hen felini wedi rhoi ei holaf dro.